Hurian itu hatta, nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Horas madihita saluhuna. Songo buah-buah, anon di acara nomor 12, sipul pajongjokon haporsiaun, tabegema kur ama. Di acara nomor 14, sipul majahatikting, tabegema muse kur Maranata. Atong tapasada ma rohata tapuk kama parminggota maredde hita sian nomor 125 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai tongdo mamerengi matakku tu Jahoba, ai ibana do mangenet patu siat jorgong, sai do pakkon maau, jala asiro hamdiau, ai pujung jala dangol doau. Hodo ali Jahoba dihalungutor rohaku. Ale debatakku marhapo satu hodo au. Sayunang paila au. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami nadi banua gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaun ni sibulisi, sai padungo mahami marhite-hite to dimna badiai, asa unang tarpedem hami di bagasad dosa, alai asa monang hami saat rodi ujung, jala asa mardame hami, saliling di tanoon, pai masahat hami tu hanguluan na sora suda,
marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangeon hamuma patik ni debata, ima patik na parjolo sahat tu patik pasap puluhon. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatatta, dan jadi marak upahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik, ditoru ni tano, yang go tunggabe si sombaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanda. Aihona uhumda dosogut, akan namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa si ulaumu. Alai anggo ari papituhoni, ari pariadianan ni Jahoba debatam doi. Dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na mangaibati hutam. Ai dinaonomari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Dibahini do ubayan na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, iko pasanga pemudo natorasmu, asa mertua ho, jala leleng mangolu di tano nanilehon di Jahoba debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakkon hata na sotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hudana, manang diape ugasan ni dongammu. Boha padok ni debata, tarengot tu patik nasapului, odo. Audo Jahoba debatam ninna debatatta, pargogo nasu hatu dosan jala parimas, siluluhod dosan yamama tu pinokparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinokparni akan nasu guroha diau. Alai asido rohaku diakan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalausi patikki. Atong rak mangidugugu mahita tu debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata,
sai pargugui mahami, mangulahon naho bartopati mi. Amen. Tato potima dosata tu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu naso hatu dosan. Sitopa nasana adong, paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akan nahulahami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite siat tubuh-tubuh ni roha nami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture. Ro di panguloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Tamasi tutudo hona uhum alani dosa nami i. Alai natar sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami, ali di batanami. Pardenggan basa jala para siroha doho. Ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai-sai sama dosa nami saluhuna. Jala suruh matodim parbadia turoha nami be. Asa tarbain hami mangului ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan nguluan na sora suda na pinarbaga-bagami diakka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan di dosatta. Alani pangalau siota do ubahena tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatotta do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangatta. Jala binahin ni bugangna malum hitailala. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tabigema hatan di debata turupu ke epistel di parminggota sadarion imana tersurat di Sada Korintus Sada ayat 10 sahat tu ayat 25. Sada Korintus Sada ayat 10 sahat tu ayat 25 tajahama margati soring. Surung ni jamita na taringot tu silang ni Tuhan Yesus. Ai haotodo hata nataringot tu silangi. Di rohani akan alaho mago. Alai hagugun di debatadoi dihita nadapotan haluaon. Di dia do nabisuk. Di dia do nasiboto surat. Di dia ma persinabul di tanon. Daga behaoton habisuhon ni portibio di bahed debata. Hai mangihuton habisuhon di debata. Dang ditada portibion debata. Marhite dalan habisuhon. Gabi di halomohon debata. Mapaluahon akan aporsiai. Marhite-hite jamita haoton. Aina mangidotad dado anggo halak Yahudi. Jala mangelului habisuhon do ia halak gorik. Kristus na tersilangi do jamita kami. Hargasipan doi di halak Yahudi. Haoto di si pelebegu. Alai dia kana terjowi nang Yahudi nang gorik gabe hagogon ni debata dohot habisuhon di debata do Kristusi. Ayu bisuk do haoto ni debata asa akka jolmai. Jala gumogo do haleao ni debata nasa akka jolmai. Ido sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen.
tahati dakkom maha porseaut tai, songon nahinati dakkon di dongatta sah porseaut di sadok portibion, rak mahi tamadok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo naswa tudusan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahuba nasasadai, iman tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian siat tod di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tu hatta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal doibana di hau pinar silang, na tuat tubanua toru, dung ditanom, na mula mangolu diari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamun di debata jahuba, amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panela Kristen akan na badia, dohot dihasisan di dosa, dohot dihata na madok, mula mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Tabagema tikting masa di Minggu Okuli 3 Maret 2024. Na parjolo Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Okuli saitong do mangaranapi mataku do Pak Jehoba. Pesalmen 25 ayat 15a do tema Sudenga do pati ni Jehoba. Paduahon ruas na pidda. Mamuka sadarion Minggu 3 Maret 2024 pidda ruas sian HKBP Depok Sadama na parjolo keluarga ni Amata Saur Marukil Pardede Inata Ferawati Boru Simajutak Rabdoho Tolu Yanakon Nir Sada Tolu Siaopat kelompok Getsemane. Nasida pida huria tu HKBP Pura Bojong Gede. Paduahon keluarga ni Amata Junaidi Manalu Inata Fitri Sari Boru Pajaitan Rabdohot Sada Yanakon Nir Sada Sia Sada Pitu kelompok Getsemane. Nasida pida huria tu HKBP Palembang Kota. Patoluhon buah-buah habot ni roha. Nah di hari Senin 26 Februari 2024 nunga jumolo maruju ngolo Inata Nyonya Sitijak Nuri Boru Sinaga umur 10 tahun nir sada onom walupitu wik Jerusalem. Kemudian di hari Senin 26 Februari 2024 di TPU Pondok Rajek tumibuma terapul keluarga nati nenggal honna. Paupaton ulos hatuaun 70 tahun. Di hari Minggu 10 Maret 2024 di parmingguon harian pukul 10 patupaun ni huriata do pasahaton ulos hatuaun turuas naunggok marumur 70 tahun di hari Minggu 10 Maret 2024 naro. Palimahon pertanyaan pasion HKBP Depok Sada. Parjolo pertanyaan pasion hari Senin 25 Maret 2024 masuk pukul 10 siang WIB. Pertanyaan pasion kedua hari Selasa 26 Maret 2024 masuk pukul 10 siang WIB. Pertanyaan pasion peteluhon hari Rabu 27 Maret 2024 pukul 10 siang WIB. Jadwal kor, vokal grup, pasahaton ede, pujian di pertanyaan pasion, tajahama di lembaran warta minggu na pinarade ni huriata. Paunopon, jadwal rapot periodisasi. Domu tu periodisasi kepengurusan di seksi-seksi di Dewan Koinonia, Marturia, Doho Diakonia tahun 2024. Pinangido tuganu ketua Dewan, Doho ketua seksi, patupahon rapot pemilihan kepengurusan seksi-seksi tu periode 2024 1 tahun 2026. Parture ni jadwal rapot periodisasi tajahama di lembaran warta minggu na pinarade ni huriata. Papituhon di parade huriata do amplop pelea 2B ima tu pembangunan na di parade di jolo ni pitu masuk gereja. Ruas na naing pasahaton pelian marhite amplopi di pasahat ma tu kantong pelian na papaton atau 2B di tiki na papungu pelian duksipul jamita. Di pasu-pasu tu hatta ma pelian na tapasahat main sangap di guarna. Pawaluhon duksipul tikting tapi ihut mah hatorangan na pinasahat ni pengurus na posobulung ni huriata taringot tu periodisasi kepengurusan di seksi na posobulung. Pasiahon mahasiswa PPL manang pendidikan praktek lapangan. Hobar tu pangiduan ni fakultas 1 bulan Juni 2000.
damen debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita amanginang, turpuk jamita di minggu tasadarion, di minggu okuli ima natar surat, di pesalmen 10 sia, ayat 8 sahatu ayat 15 songonoma didok disi. Sundeng gando patik ni Jahoba, tau si pasabam roha, si tongdo panindangyon ni Jahoba, di pabisuk do natobok maroha. Tigordo patik pitado patik ni Jahoba, di patiurdo parnidaan. Pitani parsombaon tu Jahoba do nahot toktong. Hasitongan do aka uhum ni Jahoba, tigordo sude. Umarga do akai sian mas dohot sian sere palaki nagodang situtu. Tumonggi do akai sian situak niloba dohot tanggule. Naposompe dapotan si paingot do hinorhon nii. Godang do upani na mangaradoti akai. Tung isema umboto akka haliluon, saise sama dohot dosa akka naso huboto. Palua mahuhut na posom sian akka hagijangon ni roha, asa unang ahu dirajai. Disipe asalias jalabotor ahu sian pangalausion nagodangi. Onpe sailomo maroham di akahata ni pamamaki, dohot di pakatayo. Molo disukun tu piga-piga halak manang disukun tu hita, aka ahado namambahen sonang rohata. Apa-apa saja yang membuat hati kita bisa senang dan bersuka cita? Tentunya ada banyak orang yang menjawab hatinya senang atau bersuka cita jika hidupnya sukses dan berhasil. Atau jika apa yang diinginkannya sudah dia miliki. Jabatan yang bagus, pekerjaan yang bagus, penghasilan yang semakin tinggi, kesehatan yang prima, keluarga yang bahagia dan damai sejahtera, itulah yang membuat kita menjadi senang hati. Jarang sekali orang ada yang menjawab bahwa yang membuat mereka senang adalah ketika mereka mau melakukan yang berkenan di hadapan Tuhan. Jarang orang mengatakan bahwa dia dengan hatinya dalam keadaan senang ketika dia boleh hidup seturut dengan kehendak Tuhan. Dan jikalau ditanya kepada seseorang ketika pada situasi apa dan bagaimana yang sedang dia hadapi sehingga dia boleh merasa segar jiwanya. Pada situasi yang bagaimana seseorang bisa mengalami penyegaran jiwa. Ada yang mengatakan bahwa hatiku, jiwaku segar ketika sudah pulang jalan-jalan. Ya kan? Segar, fresh katanya. Langsung tersedia makanan yang enak-enak, kemudian kembali tidur lagi, segar jiwanya katanya. Ada orang yang segar jiwanya kalau dapat cuan tiap hari. Ido makana adong si palas roha doinakan, las motong roha. Makanya banyak orang sekarang ibu-ibu senang bikin begini, lalu digoyang dikit. Las roha kan, papi ninakan, baru digoyang lah. Las roha. Jarang orang mengatakan bahwa hatinya segar ketika melakukan dan menghayati Taurat Tuhan. Ada banyak orang yang terbeban ketika dia disinggung oleh Taurat atau firman Tuhan. Makanya orang
Kalau sudah kedapatan melakukan kesalahan, tor dijahahon mataringo tu RPP, godang do namurukan. Karena apa? Tidak berterima. Taurat Tuhan itu seperti kekang baginya. Taurat itu seperti beban baginya. Firman Tuhan itu membatasi ruang gerak. Sehingga tidak ada orang atau sebagian kecil orang yang merasa bersuka cita menghayati firman Tuhan. Jarang orang mengatakan, las rohaku nungahu hangoluhon turpu jamita sadarion nina. Las rohaku nungahu hangoluhon patik ni Tuhani. Jarang orang mengatakan gitu ya. Jarang. Tetapi inilah yang menjadi kesaksian Daud melalui firman Tuhan hari ini. Bahwa Daud mengungkapkan firman Tuhan itu sebagai wejangan pegangan hidup baginya. Renungan hari ini mengingatkan kepada kita bahwa sesungguhnya yang membuat hati kita senang, hati kita tenang adalah ketika kita melakukan, menghayati dan menghidupi firman Tuhan. Itu dikatakan ayat 8 dan ayat 9. Sundenggando patik ni Jahoba, tahu si pasabam roha, si tongdo panindangion ni Jahoba, di pabisuk do natobok maroha. Tigordo patik ni Jahoba, aka si palas roha, pitado patik ni Jahoba, di patiur do parnidaan. Jadi kita boleh lihat dalam renungan hari ini bahwa firman Tuhan, Taurat Tuhan, patik di debata sungguh banyak sekali manfaatnya bagi kita umat Kristen. Apakah itu? Yaitu tadi sudah dikatakan bahwa patik ni Jahobai, hata ni Tuhani, ima gabe sipa sabam roha, menyegarkan jiwa. Patik ni Tuhani ima sebagai si palas roha yang menyukakan hati. Patik ni Tuhani, hata ni Tuhani ima patiurhon parnidaan. Membuat kita boleh melihat terang, cahaya sinar kemuliaan Tuhan. Maka dalam hal ini kita boleh disadari, diingatkan bahwa seluruh hidup kita ini adalah sesungguhnya menjadi bagian dari rancangan, Tuhan. Membawa kemuliaan bagi nama Tuhan. Karena Tuhan memberikan firman-Nya patik nai sebagai panduan kehidupan kita. Firman Tuhan, Taurat Tuhan bertujuan baik bagi kita untuk mengarahkan kita mengenal mana yang baik, mana yang tidak baik. Mana yang harus kita lakukan, mana yang tidak boleh kita lakukan. Inilah sebagai panduan hidupnya. Inilah juga yang menjadi panduan hidup kita. Patik ni debata. Dan inilah yang menjadi perenungan bagi Daud. Saidi pahusor-husor ibana mai arian nang borngin. Dakya lokangi sian ingotonna. Dan dia mau tetap setia hidup dalam firman Tuhan. Itu makanya dalam Pesalmen 110 sia ayat 105 di dokon ahatahe. Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Itu yang dipersaksikan dan yang dikatakan oleh Daud. Bahwa firman itu adalah panduan hidupnya. Firman Tuhan itulah yang membimbing ia pada jalan kebenaran. Sehingga hidupnya boleh damai bersama dengan Tuhan. Inilah yang menjadi perenungan bagi kita amang inang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus. Taurat atau firman Tuhan itu membimbing kita pada kebenaran yang sejati. Jika kita hidup dalam kebenaran, maka damailah kehidupan kita dan hati kita pun boleh menjadi senang. Firman Tuhan,
titah atau Taurat Tuhan dapat menyukakan hati kita, membuat mata kita bercahaya, boleh hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Nang pegodang akasi taonon, alai dang dikukup apa itu ditutup, ya kan, ditutupi beban pergumulan itu mata kita. Tetapi boleh kita melihat jalan yang mau Tuhan tunjukkan bagi kita melalui panduan hidup kita, ima hatani debata. Ido makana di 2 Timoteus 3 ayat 16 1-10 didok, segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Dengan demikian tiap-tiap manusia kepunyaan Allah diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Kita semuanya yang sudah disirami oleh firman Tuhan, yang sudah merenungkan, menghayati dan menerima pemberitaan firman, marhite naung tajaha bibel tai, diarahkan, dituntun untuk melakukan setiap perbuatan baik. Maka firman Tuhan itu adalah penuntun kehidupan kita. Supaya apa? Supaya kehidupan kita boleh disegarkan. Supaya jiwa kita boleh disegarkan. Supaya jalan kita, mata kita boleh diterangi oleh firman Tuhan itu sendiri. Dan kemudian inang amang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan bermanfaat bagi kita untuk membentuk karakter yang takut akan Tuhan. Karena apa? Karena semua orang bisa saja jatuh ke dalam dosa dan pelanggaran. Kita mungkin merasa prihatin ketika kita boleh melihat akabarita tentang kenakalan akar remaja. Molo tabereng akabarita-barita di media sosial, di televisi, di koran. Ada banyak tindakan kriminal yang dilakukan oleh kenakalan remaja. Remaja dope alai nungadong nama membunuh. Remaja dope nungadong nama merkosa. Remaja dope ngadong nama nako, begal, pengedar narkoba. Ido makana molo tabereng akan di penjara-penjara, torop aka remaja disi. Kenapa? Kalau ditanya bukan hanya agama lain, agama Kristen juga banyak. Gitu loh. Inilah yang menjadi tantangan bagi kita tarlumobi dia kanatoras. Bohado hita laho mamemehon mengajarkan, mengarahkan kehidupan anak-anak kita supaya mereka jangan terikut-ikut pada pergaulan-pergaulan yang tidak benar. Tuntunlah mereka ke jalan yang benar. Perkenalkan firman Tuhan. Ajari memehon. Taringo tu patik ni Kristusi. Taringo tu holong ni roha. Taringot bagaimana kita boleh menghayati hukum Taurat Tuhan. Karena mungkin ada banyak anggapan anak-anak muda bahwa patik ni debata, patik hukum Taurat itu hanya berlaku bagi orang tua semata. Tidak berlaku bagi mereka. Karena apa? Mungkin tidak diperkenalkan juga. Atau bagi mereka membaca firman Tuhan, membaca kitab suci adalah sesuatu hal yang buang-buang waktu. Mulu adong dak anak misalnya baca, ada anak remaja baca Alkitab langsung dilesengnya kadongana, heropung hopung hoi kan, heropung hopung ko naringgasan manjaha Alkitab katanya, disinggung dia apa dilesengi. Gitu loh. Oleh karena itu inang amang yang dikasih oleh Tuhan, kita diarahkan bagaimana kita boleh mememehun, bagaimana pentingnya melakukan, menghayati, bahkan memperkenalkan patik ni Tuhan itu akayanakon.
supaya mereka boleh melakukan hukum Taurat itu, tidak terjebak pada pergaulan-pergaulan yang tidak baik. Tentunya amang inang yang dikasih oleh Tuhan Yesus, setiap orang bisa saja jatuh dalam pelanggaran, kesalahan, dan perbuatan yang tidak berkenan kepada Tuhan. Maka dalam hal ini biarlah kita juga boleh memohon belas kasihan Tuhan, supaya Dia boleh berkenan menuntun langkah kehidupan kita, supaya Tuhan boleh mengarahkan kita untuk memperbaiki setiap kesalahan yang kita perbuat. Itu makanya amang inang molo tabereng di ayat 10 tolu doa ayat 10 di bodok di bagasan turpukon tung ise ma umboto akka haliluon saise sama dosa saise sama doho dosa akka nasohuboto palua mahuhut na posom sian akka hagi jangon niroha asa unang ahu dirajai disipe asalias jalabotor ahu sian pangalau sion nagodangi. Tentunya kita ketika melakukan kesalahan ada yang tidak disengaja. Itu kan? Ali adong dona sengaja. Ada melakukan kesilapan. Ada juga melakukan hal-hal yang ya sudah tahulah dia. Tetapi dilakukan juga. Oleh karena itulah Daud dalam hal ini memohon supaya dia boleh dituntun melalui pemberitaan Tuhan. Bisa memperbaiki setiap kesalahan yang dia lakukan. Karena apa? Daud menyadari bahwa kesalahan, dosa yang pernah dia lakukan itu adalah hal yang menjijikkan di mata Tuhan. Dia mau supaya Tuhan boleh berkenan menuntun jalan hidupnya. Memohon kepada Tuhan membebaskan dia dari kesesatan dan melindunginya dari setiap perbuatan-perbuatan yang tidak berkenan. Atau dalam bahasa Alkitab dikatakan dari tindakan perbuatan yang kurang ajar. Inang amang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, itu makanya dikatakan di ayat 13, siapakah yang dapat mengetahui kesesatan? Bebaskanlah aku dari apa yang tidak kusadari. Dan juga dia mau mengatakan kepada Tuhan, kiranya kesombongan tidak menguasai hatinya di ayat 14. Palua mahuhut naposom sian akka hagi jangon niroha asa unang au dirajai. Ada banyak orang yang merasa menjadi sombong, gijang rohana ketika dia sudah memiliki apa yang dia mau. Tetapi dalam hal ini kita diingatkan supaya kita tidak dikuasai oleh kesombongan itu. Supaya kita tidak dirajai oleh tinggi hati. Tetapi mari kita melakukan hal-hal yang berkenan kepada Tuhan. Itu sebabnya dalam seruan di Minggu Okuli. Sai mangarana pido mataku dopak Jahoba. Sai mangarana pido mataku tu Jahoba. Nina di Paselmen 25 ikan. Mataku terarah kepada Tuhan. Artinya supaya hagi jangon nirohai dang marhura jadi hita. Dang mangarajai ati-ati nang pikirata. Biarlah kita mengarahkan hidup kita kepada Tuhan semata. Biarlah kita boleh meneladani Yesus Kristus dalam setiap perjalanan hidup kita. Jikalau kita meneladani Yesus, maka kesombongan itu tidak ada dalam diri kita. Sebab Yesus selalu melayani dengan hati. Selalu berbuat dengan kasih. Selalu melakukan cinta kasih terhadap sesama. Dan dia mau taat dalam penderitaannya melakukan yang sesuai dengan kehendak Bapa, bukan keinginannya. Bukan sesuai dengan yang keinginannya. Itu makanya kalau dia berdoa di Taman Getsemani itu kan, mulota ingot bahwa Tuhan Yesus berdoa supaya cawan itu dijauhkan daripadanya. Tetapi bukan kehendakku, melainkan kehendakmu jadilah.
Itu doanya. Bahwa Yesus mau melakukan apa yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Maka dalam Minggu Okuli pada hari ini kita diingatkan amang inang. Agar pandangan kita, mata kita senantiasa terarah kepada Tuhan semata. Dalam renungan hari ini mengajak kita untuk mempercayakan hidup kita serta masa depan kita ditata oleh Dia, Sang Pemilik kehidupan itu sendiri. Nang pe godang aka hamaolon, nang pe godang aka tantangan, hidup kita terancam oleh sakit penyakit, ada penolakan, diolok-olok, mengalami kesusahan, derita, takut, khawatir, apalagi sedang sekarang lagi marak-maraknya kegelisahan para ibu-ibu. Harga boras naik nina kan, cabai naik, boras naik, bawang naik, sudah matahe naik atedangi. Untunglah berat badan masih stabil. Ya kan? Kalau udah naik repot. Ya kan? Tambah pengeluaran maksudku. Kong berganti baju, adung menjahit baju muse kan? Untunglah enggak naik berat badan itu, atinang. Ya kan? Kegelisahan kita di tengah-tengah perjalanan hidup pasti ada. Tapi biarlah kita boleh mempercayakan hidup kita ditata oleh Tuhan. Kita boleh mempercayakan setiap perjalanan hidup kita dituntun oleh Tuhan. Maka dalam setiap hal yang kita alami, apapun itu, biarlah kita tidak senantiasa mengandalkan pikiran kita, tetapi berserah kepada Tuhan. Inang amang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, Tuhan adalah gunung batu, benteng pertahanan serta penebus kita. Itu dikatakan pemazmur di ayat 15. Onpe sailomo maroham di akahatani pamangaki dohot di pakatayon ni rohaki tujolo ni bohim. Ale Jahoba partano batuaku dohot siluluhon ahu. Ketika kita sudah dalam keadaan tidak lagi mampu, ketika kita tidak lagi berdaya, biarlah Tuhan menjadi andalan kita satu-satunya. Dialah benteng pertahanan hidup kita. Dialah benteng pertahanan kita dalam menjalani kehidupan. Supaya ketika kita boleh mengingat penderitaan Yesus di masa-masa pasion, kita boleh melihat bagaimana Yesus boleh setia, berjuang terus taat kepada parsuruan ni amana di surgoi. Maka dalam hal ini inang amang yang dikasihi Tuhan, mari percayakan hidupmu untuk ditata oleh Tuhan. Jangan habiskan waktumu, pikiranmu, tenagamu hanya memikirkan dan menangisi pergumulan, persoalan dan derita serta kesusahan. Tetapi mari pandanglah bagaimana Yesus itu boleh taat, bagaimana Dia mau setia, dan bagaimana Tuhan boleh merancangkan damai sejahtera dalam kehidupan kita. Sebab apa? Sebab kita ini adalah umat yang begitu berharga di mata Tuhan. Bahkan dalam Matius 10 ayat 30 dikatakan, dan kamu rambut kepalamu pun terhitung semuanya. Sebab itu janganlah kamu takut, karena kamu lebih berharga dari banyak burung pipit. Maka dengan ini inang amang yang dikasihi Tuhan, biarlah kita boleh tetap setia melakukan kehendak Tuhan, setia menjalani kehidupan dalam ketaatan sebagai anak-anak Tuhan. Ingatlah, firman Tuhan itu sempurna sebagai penuntun hidup kita. Firman Tuhan itu sempurna sebagai panduan dalam menjalani kehidupan. Firman Tuhan itu sempurna menjadi pelita dan terang bagi jalan-jalan kita. Maka biarlah kita boleh hidup senantiasa taat. Sebagaimana firman yang sempurna itu digenapi di dalam Yesus Kristus. Kita jalani kehidupan di dalam menjadikan Yesus sebagai teman dalam perjalanan hidup kita.
Tuhanlah yang menjadi gembala kita. Tuhanlah yang menjadi panduan kita. Yesus Kristuslah menjadi teladan dalam keberimanan kita. Amin, martangnya kita. Mauliate rohanami diho ali Tuhan. Dihatam nama nungguli hami di bagasan tikion. Asa huhanguluho kami hatam nabadiai di pardalanan ningolu nami. Asa ho manotok tong Tuhan. Nama nuguno-guno na menuntun setiap langkah kehidupan nami. Ai sundeng gando patikmi ale Tuhan. Gabe sulu-sulu di pardalanan ningolu nami dohot hatiuron. Ale Tuhan saya ramoti ma daging dohot tondi nami. Saya homa namian dohot namar huraja di tonga-tonga ningolu namion. Asa margogo hami laho mandalani ari-ari ningolu nami dina dilehoko dope ari-ari ningolu itu hami ganuk marsada-sada. Ali Tuhan pasu-pasu ma amanami inanami napungu di bagas joromon ramoti manasida ganuk marsada-sada. Saiho manatoktong namandongani nasida mandalani ari-ari ningolu arian nang borngin. Manang ahape nagabe pergumulan amanami inanami. Positutu dorohanami hodo na umboto saluhutna. Doho na mangurupi nasida ali Tuhan. Menyelesaikan saluhutna aka pergumulan nasidai. Urupi dongani toktong nasida ganup ali Tuhan. Upasat hami masa luhut na ruas ni huriam. Mamukas yang mulai dakdanak. Remaja, naposo, natua-tua saharodin lalansia. Saiho manamandongani nasida di pardalanan ningoluna. Dia kaya nakon nami parsikola, saihoma namangalihon hahipason tu nasida, padaohon siya nakaparmaraan, pasu-pasu nasida dia kaparsikolaan, dia ka namangaluluy akaparbinotoan Tuhan ho mananomandongani, lehon habisuhon hapistaran tu akaya nakon nami, lehon semangat di nasida lau marsiajar, pos dorohanami lihonom mudo masa depan na cerah, masa depan na terbaik tu saluhut akayana kon nami i Tuhan. Nang dinamanggadopi aka ujian nasida di hari-hari namangihupe. Upasaat hami manasida tu bagasan tanganmu. Lehon ingatan na baik. Ingatan na cerah. Asa boy nasida mangingot saluhut na kaparsiajaran nang nilehon guru nasida tu nasida. Jala boy nasida mangalusi akka soal-soal na nilehon tu nasida Tuhan. Ali Tuhan debata pasu-pasu maruas ni huriam. Akan naposo bulung nami, naung tang umurna, nung amatoras, jalan nung amapan dia kapar karejoan, ale dangadong dope sirokap niton di dinasida Tuhan. Hayo saihoma napatuduhon aka sirokap niton di anak doho borumi, jalahoma namanjo nasida tu parngoluan pasaripeon, urupi dongani nasida Tuhan asima roham. Pasu-pasu maruas ni huriam naung pinasadaho marihite parsaripeon, ale dangadong dope keturunan dinasida. Asima roham Tuhan saya homa nama masuma subortian nasida lehon mani nasida silas niroha marhite na dilehoko nasida maranak nangar marburu asa tung sikop las niroha nasida Tuhan lau mangalugahon rumah tanggana ali Tuhan dia kasaluhut na kaparkarejuan na niulan di tangan doho pikiran ruas ni huriami doho dia kausaha nasida na namaragami pasu-pasu maaliamang asa menjadi asa marparbue dengan saluhut na naniulan nasida ganup jalaboy marlas ni roha nasida mangalului aka karejo mangalului aka pasu-pasu mangula-ulaon nasida jala dapotan silas ni roha nasida marhite pasu-pasu nasia koi jala disarihoko nasida dihangoluan siap hari di saluhut ruas ni huriam na sedang mengalului aka parkarejoan pe Tuhan sayho mana membuka dalan doho patuduhon aka parkarejoan na uli nadeng gantu nasida jalaho mana pataruhon nasida tu japalan na lomaki asi maroham aliamang di saluhut ruas ni huriam na di bagasan habot ni roha Tuhan upasaat hami ma keluarga na di bagasan habot ni roha ima keluarga nainggolan inang boru tambunan do sude akaya nakon nasida nang keluarga si tinjak boru sinaga pe
Homa toktong Tuhan nama masu-masu keluarga na marhabot ni rohai. Dohot homa Tuhan na menghibur nasida patoguhon hapor siaw nasida. Jala postitutu dorohan nami homa na mandungan nasida. Mandalani ari-ari ningolu. Tarlumobi mengadopi duka cita na mendalam di tonga-tonga ni parngoluan nasida. Asih maroham Tuhan. Say homa na mangaramuti saluhut ruas na di bagasan duka cita. Ali Tuhan martangi yang dohami. Tu saluhut ruas ni huriam na di bagasan hagaleon ni pamatang siala ni parsahiton. Say homa na mga pehon tanganmu na sun badiai. Mamasu-masu saluhut na ruas ni huriam na di bagasan hagaleon ni pamatang. Jalahami penapungu di bagas joromon moloadong akasahit na marlokotan di pamatang nami. Buat jala bolok komay Tuhan lehon hahipason di hami saluhut na. Lehon hamalumon di hami. Pasu-pasu si panganon sino mondo vitamin na hu konsumsi hami ali Tuhan. Nang di bagasan tikyon hupa martangi ang hami. Ima turuas ni huriam na di bagasan parsahiton. Ima inang evangelis ida boru nenggolan. Zefanya dohot geri purba ali Tuhan. Pasu-pasu manasida na di bagasan hagaleon ni pamatang. Ramoti daging dohoton dinasida. Molotungpe gale pamatang na unang gale partondion na Tuhan. Pos dorohan nami hodo na mamboto saluhut na keadaan nasida. Alani Tuhan leho madame na sumurung na siyakoy. Sayho manaman daoni nasida. Mambolok kon saluhut akasahit. Lehon hahipason na sempurna. Tu saluhut ruas ni huriami ali Tuhan. Dia karuas ni huriam na berulang tahun. Asi maroham ramuti manasida. Pasu-pasu maparngeluan na. Say lehon magajang ni umur. Baik ulang tahun perkawinan. Baik ulang tahun kelahiran. Pos dorohan nami ramotamu masaluhut na ruas ni uriam. Say lehon mabisuk tinasida. Laho mandalani ari-ari ningolu na pinasahatmu aliyamang. Asi maroham dihami saluhut na. Di akka tangiang nasotar pajojor Tuhan. Siniroha manapasi kopon dohot na mangalehon itu hami hombar tulo monir. Mangasahon gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amen. Inang amang na hinaholongan marinde hita sen buku ende nomor 186 ayat 1 dohot 2 huhu tapasaha mapeliata. Ulu
yang mahita tatangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauli utus. Hupasat hami masya na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti, aso parhasya kami pilihanon. Patimbulhon harajaw mo itong atong huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni selehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang togihon hami tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaur hon madame natu tondim. Amen.